Herra, þú lítur að vera gríðarlega sáttur með kvöldið í kvöld. Já, ég mjög ánægður, frábært að vinna Stjörnuna og heimavelli. Sérstaklega líka því að við vorum svona á köflum að spila frekar illa, varnarlega, í fyrirhálfleik sérlega, þannig að ég bara hamingjusamur. Hvernig lærir hann að leika upp fyrirleik við þína stróka? Við lögum upp með aðeins öðris áherslur í hérna varnarleiknum og við áttum þeir áttu ekki svona Fá svona greiða liða körfunni þegar voru og hraðarbyggja þannig að þetta var bara eins og hellilegna hjá og við bara dumda á okkur hraðarbyggja þannig að kafla sem var náttúrulega alveg fárveitt. Hérna, Darren Lewis, aldeilis tók við keflinu og má segja að leiddi liðið til sinns? Já, í fyrirleik sérstaklega, þá tók hann einn útung og bara gerði allt sem við þurftum í sókninni sem var kannski heldur ekki að sem við lögum upp með en þeir áttu í erfileikum með hann og þá náttúrulega mjólkum við það, við bara menn sem kannski dekkist við þá er það mjólkað í þann tíma. Keflvíkingar og Sigur göngu núna þessa dagana, gengur vel? Já, það gengur vel en þessi deildi þannig að þú mátt ekki klikka á eina leið þá getur þau bara hrunið niður nokkuð sæti þannig að hver leikur er eins og bara úrslitaleikur, þetta er mjög skemmtilegt, frábært.